Ez sevacir lero darbe ma girona Halepçe mar biya sê Kerbela pê henzarona kir û cad gonda Kim yasal eşt awik macira vatin bira Pavê Newrozê ma şîn vera wisa herindê vilonid gulê varên ma ser Bûyê sayon amên sê baxçê hewsel ma kişyey komkujî sê Dêrsim eya ser Ma kerd gazîn û hewar Veng neşi çoşar Gerdûn bê vengê Perê kîvon bî ker Musulman qahîre Pier amê pyeser Nûştiş kerd vila Waga yo çekû semêd maya cir biver Ah lêro akin ey çimon xwe bon xuya ver Paşt bidir mevin dûr tizî bikur hinryer Sayon şardima mewk tirwenir xursayer Pay zalimon rir wa şer hûna miyer Wa şer hûna miyer